Бэт тупсаҕайдык былааннанан дьиэ-уот туттар буолла. Ол курдук тыа сирин территориятын бигэтик сайыннарыы тус сыаллаах программанан социальнай төлөбүр түҥэтиллэн, быйыл республикаҕа 35 тыһыынча квадратнай метрэ иэннээх чааһынай дьиэ дьэндэйиэҕэ. Биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгэр сылдьан, туһааннаах программа олоххо киириитин билистэ. Кыстыыр от күрүөлэннэ, аны бары күүһү тутууга. Итинник санаанан салайтаран, Өктөм нэһилиэгин кэскиллээх ыала Жуковтар күн солото суох сылдьаллар. Ыал аҕа баһылыга Петр былырыын саҥа саҕалыыр фермер быһыытынан граҥҥа тиксибитэ. Онтон быйыл тыа сирин территориятын сайыннарыы программаҕа хабыллан, социальнай төлөбүрү ылла. Сүүстэн тахса квадратнай метр иэннээх дьиэ көҥдөйүн биир нэдиэлэнэн өрө анньыахтаахтар. Уота-күүһэ тэлгэһэҕэ тардыллан турар, Гаас утаҕар холботторорго бары докумуон баар. Онон Саҥа дьылы икки оҕолоох эдэр ыал толору хааччыллыылаах дьиэҕэ көрсүөхпүт диэн эрэх-турах санаалаах. Хаччы кэлбитинэн диэн бу бетонный оклад куттубут. Оттон үбүлээх буоллун диэн. Онно бурус сиэт буолуоҕа, биир этажтаах. Уотун уже киирэн турар. Гааһым бу стояк им баар, онон быйыл киирэ сатанар буолла. Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгэр ыччат дьон дьиэ-уот туттан сөбүлээн олохсуйар. Кинилэртэн биирдэстэрэ Захаровтар дьиэ кэргэн. Педагог идэлээх кэргэниилэр үс сыллааҕыта сайаапкаларын киллэрэн, былырыын 800 тыһыынчаттан тахса суумалаах субсидияны ылбыттара. Онно үп-харчы эбэн, икки этээстээх дьиэлэригэр быйыл быр-бааччы кыстаатылар. Аны баанньык, гараж туттуохтара, толору хааччыллыылаах гына оҥостуохтара. Ыччата оттон механаар олохсуйан хөп быһылаах. Олохсуйар бу. Улахан көмө буолар. Билигин аҥардас туохха хамнаска эттэһин маннык киирэр ыараханнардаах буолуо диэн. Тыа сирин территориятын бигэтик сайыннарыы тус сыаллаах программаҕа быйыл федеральнай үбүлээһинтэн 105 мөлүйүөн угуллан турар. Биир оччо сумма республика хааһынатыттан көрүллүбүтэ. Бу барыта улуустарынан аттарыллан, холобура, Хаҥалас улууһугар быйыл 22 квота тиксэн, нэһилиэктэргэ үллэрилиннэ. Благоустроенные дьиэлэр туталлар. Ону подрядчиктарбыт иин уже олора эрдэ саҕалаан хайаан уже тын уже эппиэтинэстээх буоланнар эрдэ бүтэрэллэр. Быйылгы туругунан холоро уже төрт биэс дьиэ уже көҥдөйө иһэ уже бүтэн турар. Электричествотын уонна тугун отоплениетын үлэтэ хаалла. Государствоттан көмөнү ааспыт сылга 400-тэн тахса киһи туһанан олохтоохтук тэриннэ, дьиэ-уот тутунна. Маныаха быйылгыттан ыла харчынан өйөбүлү үллэриигэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэлиир дьоҥҥо улахан болҕомто ууруллан, кинилэр уочарата суох программаҕа киирэр кыахтаахтар. Тыа сирин территориятын бигэтик сайыннарыы тус сыаллаах программа иитинэн быйыл республика үрдүнэн 35 тыһыынча квадратнай метрэ иэннээх чааһынай тутуу үлэҕэ киириэҕэ. Ол эбэтэр 416 ыал государствоттан көмөнү ылан дьиэ-уот туттан малааһынныаҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Дьокуускай.